Nā, he ai ki te Kāwana Tianara i roto i tana kauhau ōkawa i te rā o Waitangi, me kakama tātou ki te whakangungu kaiako reo Māori hei tiriwā ake i te whāwhārua. Kei te whakaae tētahi kaiwhakangungu kaiako ki āna kōrero, engari kei te kāwanatanga te tikanga mēnā rā ka whakatū kaupapa hou rātou e rata mai ai te tangata kia tū hei kaiako. Anei rā a Hānia Douglas. Ko te māngai o te Kuini e waha ana i tētahi o ngā take nui o te wā. Today, over 19,000 school students are taught the curriculum principally in te reo Māori, and more schools every year are offering te reo Māori as a language subject. The fact that we do not have enough teachers of te reo Māori to meet the demand is both cause for celebration and concern. Me te aha, e whakaae ana tēnei kaiwhakangungu kaiako Māori ki ngā āmaimai o Kāwana Tianara Patsy Reddy. Ā, kei konei tonu mātou e hiahia ana, te tari ana kia huhua tonu mai nā tamariki i roto i te wānanga, me wētahi atu whare wānanga, ā, mara hoi anō, ā, nā, nāu te kī, nā te uauatanga o nā mahi, te taumahatanga o nā mahi, te maha o nā mahi, ā, wēnā mea katoa me te paku pea o te utu. Kua 30 tau a Tāwhirimātea Williams e whakangungu kaiako ana i raro i ngā mātāpono o te mātauranga Māori. Hei tāna, kei te kāwanatanga te haepapa ki te whakawai i te marea kia tahuri ki ngā mahi kaiako. Mā te kāwanatanga tonu e whakanui i te rangatiratanga o ngā mahi kaiako. Me, me pēhea tērā? Wā, kei a rātou te huruhuru kia rere tonu, kia rere pai tonu te manu. Koinā tētahi, ā, akene pea kua te whakamana i tō tātou reo, kia noho tonu te reo Māori tētahi marautanga tūturu tonu ki roto i ngā kura. Tērā hoki te āwangawanga nui, ahakoa kua heke te tokomaha o ngā kaiako Māori, kua piki te hunga e hiakai ana ki te ako i te reo Māori, pēnei i a Kahurangi Patsy Reddy tonu. I hope that more New Zealanders will welcome and seek out opportunities to learn our nation's second official language. It is a journey that I am undertaking myself. Heoi, e whakapono ana a Pāpā Tāwhiri kei a ia te rongoā. Haramai ki konei, whakawātea i tōna tūnga. He reo Māori i konei, ia rā, ia wiki, ia marama, ia, i, mō te katoa o te tau, mai te tīmatanga o te rā, mutu, karekau he kupu Pākehā i konei. I runga i te whakapono e ora ai te reo, me ako, me kōrero. Hania Douglas, Te Karere.